Was geht ab, BVB-Fans, und willkommen zu einem neuen Video. Wir werden wieder eine Stadttour machen und dieses Mal sind wir mit Justin Lermer am Start. Wie geht's dir? Gut? Alles gut? Ja. Sehr schön. Gut. Und wir werden speziell heute zum Florianturm fahren. Wir wollen Justin ein bisschen näher kennenlernen und einfach ein paar Sachen aus ihm herauskitzeln. Bist du bereit? Ich bin bereit. Let's go. Hier, ich mach so die Tür für dich auf. Vamos. Ah. Justin, wie geht's dir? Wie waren die ersten Tage hier in Dortmund für dich? Muy bien, la verdad. Me siento muy bien, muy feliz de estar aquí, muy tranquilo. La ciudad me ha gustado muchísimo. Es una ciudad muy tranquila y me siento como en casa, la verdad. Me han gustado mucho los primeros días acá y espero poder acostumbrarme aquí y que las cosas salgan de la mejor manera. Konntest du denn schon Dortmund ein wenig erkunden? Hast du schon was gesehen, wo du sagst, ey, das ist geil, das will ich mir noch mal genauer anschauen? Sí. He podido salir a conocer un poco la ciudad, el centro de la ciudad. Me parece que ahora en verano hay mucha más gente transitando por el centro de la ciudad. Pude conocer el lago, varios restaurantes, varios restaurantes muy buenos. Y sí, yo creo que el lugar que más me gustó es el lago. Se puede ir y comer algo ahí, caminar y ver un poco el lago, cómo es ahí, y es muy tranquilo, la verdad. Ich meine, du bist jetzt, glaube ich, seit 1-2 Wochen hier in Dortmund, hast auch super geiles Wetter mitgenommen, ich glaube auch gerade am Phoenixsee. Heute ist es ein bisschen kälter. Kommst du damit klar mit der Kälte? Ich meine, ich glaube, in deiner Heimat ist ja überwiegend ja nur gutes Wetter. Yo creo que sí es diferente. Aquí hay muchas estaciones aquí y en un tiempo determinado. En cambio, en Quito es como que puede estar un día frío, otro día caliente. Entonces, yo creo que aquí sí ha sido diferente. Las semanas que he estado aquí ha estado muy caliente la ciudad. Sí, estaba haciendo muchísimo calor y no estaba acostumbrado yo a tanto calor. Entonces sí se me complicó un poco, la verdad. Du hast ja schon erzählt, dass du auch in Restaurants etc. warst. Wie ist denn das mit dem Essen? Hast du deutsche Sachen schon probiert oder bist du dann zu den klassischen Sachen gegangen wie Pizza essen? Sí, conocí varios restaurantes. Pude conocer un restaurante portugués que me ha gustado mucho la comida, la verdad. No pensé que fuera a estar tan bueno, pero la verdad me sorprendió. Me gustó mucho. Kann man denn deine Heimat mit Dortmund vergleichen? Was für Unterschiede gibt's da? Sí, yo creo que no se puede comparar tanto. Es todo muy diferente, es una cultura muy diferente. El lugar es muy diferente, el ambiente es muy diferente, entonces creo que no hay un punto de comparación. Sí. Ich meine, natürlich, es ist erstmal alles neu, viele neue Menschen, viele neue Leute, die auch mit dir viel reden oder auch arbeiten. Da muss man sich auch erstmal dran gewöhnen. Gibt es aber trotzdem was du aus der Heimat mitgenommen hast, damit man nicht Fernweh bekommt? Pude traer una foto de mi familia y de mí y eso, para no extrañar tanto mi casa, mi familia, mi país. Entonces, sí, yo creo que estoy bien. Y aún no he tenido la oportunidad de conocer tanta gente aquí. El idioma es un poco complicado para mí. Y bueno, espero que en los siguientes meses pueda conocer un poco más gente y socializar un poco más. Sí. Wenn ich es richtig mitbekommen habe, lernst du jetzt schon Englisch, oder? Wegen der Sprachbarriere? Sí. Estoy en clases de inglés. I understand English. Yeah. Yeah.
Yeah, it's difficult for me sometimes speak Yeah. speak with the people. Yeah, but I understand. I understand the people. Yeah, I learn English. Yeah, every day. Yeah, I practice, speak. Yeah. Justin, ich verspreche dir, wenn wir in einem Jahr ein Interview zusammen machen auf Englisch und dann lade ich dich zum Essen ein. Sí. Okay? Okay. Machen wir. Okay. Okay. Und dann zeige ich dir auch andere Sachen hier in Dortmund. Aber ich merke schon, du bist ein sehr fröhlicher Mensch. Ist das... ich kann es dir gar nicht sagen, du hast eine gute Energie. Weiß ich nicht. Du bist immer am Lachen. Als du vorhin rausgekommen bist, warst du auch schon am Tanzen. Ist das deine Mentalität? Ja, mi familia, mi mamá, me crié en un hogar con muchos valores. Siempre me enseñaron a ser respetuoso, a ser amable, a ser humilde, a ser responsable, a hacerme cargo de mis responsabilidades, a ser también a ser autónomo, autodependiente y sí, yo creo que parte desde ahí mi mentalidad. Yeah, mi mentalidad considero que es muy buena. Siempre estoy enfocado en lo que quiero y en lo que quiero conseguir. Drehen wir mal kurz die Zeit zurück. Als du bei uns unterschrieben hast, bist du ja zurückgeflogen. Was war also dein Gefühl? Was hast du gedacht? War das so, boah, ein Traum ist wahr geworden, ich bin jetzt in Europa und spiele bei Dortmund Fußball? Was geht da einem durch den Kopf? Was fühlt man da? Sí, yo, pues, fue increíble para mí. Pues sí pensaba eso. Yo decía, ahora estoy en Ecuador y pronto voy a jugar en Europa, en uno de los clubes más importantes del mundo. Entonces yo aún no me lo creía aún, la verdad. No me lo creía porque siempre fue mi sueño. Y al firmar el contrato y volver a Ecuador fue como que dije, wow, o sea, salí de aquí, de Ecuador, y ahora voy a tener la oportunidad de jugar en uno de los mejores clubes del mundo. Entonces dije, estoy muy feliz por la oportunidad que se me ha presentado, sí. So Justin, wir sind jetzt hier im Westfalenpark. Hier sind so die Leute, die hier hinkommen, ein bisschen chillen, wenn gutes Wetter ist. Du siehst, es ist schon ein bisschen relativ groß. Wir haben hier ein bisschen Wasser und hier wirklich, die Dortmunder kommen hier hin und haben einfach hier eine gute Zeit. Und ja, wir werden jetzt zum Florianturm gehen. Ich hoffe, du hast keine Höhenangst. Wie sieht's denn bei dir aus, wenn du frei hast? Wie nutzt du die Zeit? Wie sieht das bei dir aus? Yo generalmente en mi tiempo libre yo siempre trato como de descansar, es estar en mi casa, veo películas o puedo jugar videojuegos, sí, básicamente eso. Me gusta estar tranquilo, relajado y yo creo que eso es lo que más hago cuando estoy en mi tiempo libre como tal, sí. O salir a caminar un poco, a ir al centro comercial, comprar algo que necesite y eso. Así paso mi tiempo libre yo, sí. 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 Du hast ja gesagt, dass du ruhig bist. Aber wie würden deine Freunde dich beschreiben? Bist du wirklich so ruhig? Me pueden describir como divertido, siempre me gusta hacer bromas, estar bromeando y un poco loco. ¿Un poco? Un poco, sí, un poco. Un poco, pero no en el mal sentido, sino que me gusta estar bromeando siempre, estar haciendo bromas, ser alegres y siempre estar
básicamente siempre estar alegre. Sí, sí, siempre estar con una sonrisa, bromear, que hacer el día, que el día sea divertido, que sea alegre. Sí. Sí. Komm, wir gehen weiter. Ja. Oh. Oof. Yeah. Nice, Siri. Ja? Yeah. You can hold here. Ah, Du kannst no. festhalten. Ja. Nein, ist okay. It's Passiert okay. nichts. Ne? Ja. No, it's okay, yeah. Oof. Sollen wir mal nach dahin gehen? Da ist nämlich unser Stadion. Oh, Look. yeah. It's a nice stadium. Bien? Yeah. Wie sehr freust du dich drauf, da im Stadion zu spielen? Wie viel Bock hast du schon? Estoy muy ansioso de jugar en el estadio. Un poco de nervios, pero let's go. I'm ready, yeah. Ja. Yeah, I'm ready. El muro amarillo. La gente siempre está cantando ahí. Sí, aparte de eso, muy grande, es todo amarillo ahí. Es muchísima gente solo en esa parte. Es muchísima gente. Sí, está siempre. Sí, sí. Du wirst drauflaufen und dann wird Nobby Dickel, unser Stadionsprecher, und mit der Nummer 28, Justin! Yeah. Yeah. The presentation of the player. Yeah, is example, yeah, Felix, Helmet, the people, yeah. Good. Nice. Das wird schon gut. Wir haben ja noch ein bisschen hin zum ersten Spiel. Hast du denn schon was vorgenommen? Hast du schon dir Ziele gesetzt, wenn du jetzt hier bei uns bei Borussia Dortmund spielst? Jugar, aportar mucho al equipo y a por los títulos. Darle alegrías a la gente, a la hinchada. Jugar muy bien, aportar mucho al equipo y eso, aportar con lo que más pueda al equipo y espero que consigamos muchos títulos. Sí. Du bist jetzt sehr nett und sehr lustig, aber auf dem Platz kannst du auch anders sein. Soy respetuoso, sí. Tengo respeto por los rivales, por todo, pero no soy tan amigable en el campo. Soy sudamericano. Sí, no soy tan amigable en el campo. Y claro, en el campo somos rivales y yo voy a intentar ganar para mi equipo, entonces siempre demuestro personalidad, que estoy enojado y eso me define como sudamericano, como ecuatoriano, sí, la fuerza, la garra sudamericana, sí. Es ist schon mal gut, dass du sehr hart spielst, aber wie würdest du deinen Spielstil generell beschreiben? No me escondo, no. Siempre trato de tener contacto con el balón, de ser un jugador diferente, ser determinante y también creo que me gusta demostrar mucha personalidad a la hora de atacar y a la hora de defender igual, ayudar mucho al equipo en defensa, si es necesario. Siempre, y corro mucho, sí, siempre estoy corriendo, entonces eso, me gusta correr mucho y estar en todas partes del campo, sí. Justin, wenn wir in 5 Jahren nochmal hier stehen würden, was soll bis dahin hier alles passiert sein? Para ese entonces espero haber conseguido títulos, haber ganado la Bundesliga, haber ganado la Champions League también, de Champions League, sí. Poder haberle dado alegrías a la gente y poner el nombre del club en lo más alto
en lo más alto donde merece estar y lo que representa este club. Entonces hay que trabajar mucho para eso y en un tiempo yo creo que Bundesliga y Champions otra vez para el club. Sí. Ich hoffe, dir hat diese Stadttour gefallen, gerade die Florian-Turm. Auch wenn du Höhenangst hast, hervorragend. Hat sich doch gelohnt mit dem Blick, oder? Sí, está muy bonita, pero está muy alto. Schreibt gerne als Algorithmus-Kommentar die ganzen Glückwünsche an Justin, Willkommensgrüße, was auch immer. Lasst euch einfach was einfallen. Lasst einen Daumen nach oben da. Ihr könnt den BVB-YouTube-Kanal kostenlos abonnieren. In diesem Sinne habe ich ja noch von Nobby Dickel mein Stadionsprecherpraktikum gelernt. Und mit der Nummer 28, Justin.